Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 8 tarík Disembor 2025, aijjar hóbor óilde Rohingyar áñtiyar dóijje de faáti edde Mog bagir dormiyanir mazé mukabela ódde inor babote Mongdur mazé Rohingya ókkolor fara ókkol borbad di, Mog bagiye Mogor fara ókkol banai dedde, iín odda Mog bagir tabbe ókkole Rohingya ókkolor uore zulum goredde, iín cisbir nuksan goredde, iín odda Bangladecor BGB r torfóttun border security barai dedde, iín odda Bangladecor kemor mazé asé de Rohingya ókkolor halotor babote ar Bangladeci zailla ókkol Mog bagiye dóri dóri lizar goi de iínor babote hoiyum buli acá. Arkanor Rohingya koum ókkol asé, ítara ehón beca beci zulumor halotor mazé, endilla halot ziín Rohingya koumor uore yar age no guzore de, héttun aró beci halot ókkol hóraf ói zargói. Din bodin Rohingyar fara ókkol endilla zai zaiyóre Mog bagir torfóttun zulum gorí gorí Rohingya ókkol dóri dóri lizar goi de endilla halotot. Mog bagi loi Rohingyar áñtiyar dóijje de ítara loiyóre beca beci endilla mukabela ókkol yar age yó soler. Ar aijja raitta yó endilla Mongdur uttore dhoóñr dhoóñr áñtiyar ókkol fúçer, ar endilla áñtiyaror abas ókkol aiyér hoódde iínoré endilla Mongdur mazé asé de Rohingya ókkol odda Bangladecor border mazé asé de Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanaiye. Ar ehón aijja raitta ziín larái soler iín halloi halloi soler yián hoi no fare, kintu áñtiyaror dhoóñr dhoóñr abas ókkol aiyér endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Yáto ARSA loiyóre Mog bagi loi óibo, yáto ARSU loi óibo, yáto Rohingyar oinno áñtiyar dóijje de ítara loiyóre óit fare, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé hítara ek dhákottún dunú koumoré milaiyóre Arkan banaibó endilla hoiyóre duniyar muúntu hór bútottu táiyore Rohingya ókkol ziín Arkanor bútore asé, ítararé beca beci zulum gorér ar nizor gulamor dóilla estemal gorér, Rohingyar cisbir ziín asé nizor cisor dóilla estemal gorér, ar nize loi hórai no fare de iínoré tarár Mog zati ókkoloré endilla de féler. Mongdu town ziyán niki asé yiánoré, ziín furan fara ókkol asé iínoré báñgiyóre, noiya noiya Mog ókkol aníyore héçe gór ókkol bañdí diyóre noiya Mog fara ókkol endilla banaiyóre dedde yiánoré yó hóbor faa giyé. Goto háftar mazé ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdur mazé zati Mog odda Rohingya beggílin fúan ofán buli hoiyóre hé moksod loi noiya noiya fara ókkol bañdí diyum, eén hoiyóre Mongdur mazé Rohingya beci Mog ókkol hom, héen hoiyóre duní zat fúan ofán endilla goríyoré banai diyum buli hoiyóre, ze niki gór mazé manúic nai de endilla manúic ókkol, baade endilla komzur ókkol, baade gañor mazé táke de ziín Mog ókkol asé, ítararé Mongdu town or mazé, yáni amodoni asé de endilla fara ókkolor mazé aníyoré endilla dibolla buliyóre entezam ókkol gorér, ar yiántu dui din óiye de híinoré tará anjam der hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla oinno baáror town ókkolottuno Mongdu mazé hás gorí aníyoré tákibolla ziín niki Buddhist dórmo Mog ókkol asé, ítara Rohingyar fara din 2017 lótiyoré báñgi giyói de héndilla fara ókkolor mazé Mog fara banai der, baade noiya ziín 2023, 24, 25 ziínor mazé óiye de héndilla fara ókkolor mazé yó Mog fara ókkol banai der. Ar Mog fara híinoré Rohingyar fara ókkolot gór biçá kobza goríyoré taráre dedde der. Ziín zaga zomin asé, híinoré yó kessúre 2 eka, kessúre 1 eka, endilla ál gorí háibolla Mog ókkoloré borak gorí der hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar rati dhoóñttun añuwa foijjonto Mongdu town ottún Thompiu leuwe ziín niki rasta ókkol asé, agottún ehónor thaimor mazé tará Mog zati ókkoloré aníyoré endilla rastar hañsa hañsa din fara ókkol háli ói giyé de asé, iínor mazé fara ókkol bañdí der. Ehá din Rohingya ókkol asé, ítara hoódde añárar fara ókkol zodi tará loféle dóri gile añára zaiyum hoçé. Ehónor thaimor mazé Timmailottún Hawar Bilor rasta zin asé, baade Boli Bazarottú Tombiyula ói zin fara rasta ókkol asé, rastar hañsa zin niki asé, inor mare Mogor gór ókkol bañdí der, zendilla niki Nuayu Thong, baade Holizafara, baade Hawar Bil, baade Wabek, Pawenchong, Miyaothong, baade Boli Bazar zin niki asé, inor mare Mogor noiya fara ókkol alok goríyore banai der. Híinor mare Rohingya ókkolor zaga zomin asé de, híinor yó borak gorí der. Halicar guda zin niki asé, híinor yó Mogor átor mare de feler hoódde, yiánor yó endilla hóbor faa giyé. Ar Mongdu Doini yó zin Rohingyar fara ókkol 2017 mare háli ói giyé goi de, híinore zin rastar rut loiyóre hañsale fara ókkol asé, híinore Mog bagiye Mogor átor mare foóñsai der hoódde, yiánor yó endilla Arkanor hóbor mutabek zana giyé. Ar ze Rohingya gin niki ehón Arkanor bútore asé, ítara lorasora gorí yó hái no farer, ikká uikká zaile yáto Mog bagiye dóri zulum gore, yáto military council e dóriyore zulum gore. Goto 28 tarikka din military council asé, hítara Pokto town-ottún Rohingya háñt zonore ekka da but loiyore, zin nebi ókkol asé, hítara honó hosúri sára dóriyore zulum goijjé de, hítarare eri diye hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar háñt zon Rohingya hítara hána finar cisor mal ókkolor da baade zin simitor bosta asé, inore anedde héndilla ekka da budore mazottún zin nebi ókkol asé, ítara dóriyore aikka fommare dóri loigil goi. Baade ítarare 28 tarikka dóijje, dinor 2 baze. Ar héçe bútore háñt zon foijjonto Rohingya asé, 5 litar foijjonto endilla tel accíl. Baade zin niki háibar tel asé, hín 300, 300 foijjonto accíl gelem, baade hín beggín tará kobza goijjé. Ar din háñt zon foijjonto Rohingya asé, hítara annóiye IDP camp, ziyán niki Pokto asé, yiánor. Ar hítarar nam Muhammod, ziba niki asé, 1 lombor mare U Hamid, 2 lombor mare Robi Alom, 3 lombor mare Bodaiya, 4 lombor mare Shaba Shorif, baade areggúa Hafez Ahmod, areggúa Yasin, areggúa Mujibur Rahman ziba niki asé, Mujibur Rahman ziba niki asé, itarare dóriyore arbar goto foóru eri diye hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé. Ar zin niki Mog bagi asé, itará yó dode zulum gora hom gorí no féler, dode lagatar zulum gore, tará no goille tarár torfottún keén goijjé de farar mare zimmadar Mog bagir tabbe zin asé, itarár torfottún zulum gore, Rohingyar cisbis ókkol dóri bisi féler. Ar héndilla ziyán niki Mongdor Miyoma Town ekku asé de, híyanor zin Rohingya ókkol farattún niyoliyore oinno mikká zaiyore sára loi, yáto Bangladecot giyé goi, yáto Yengun Ruzu giyé goi de, ítarar cisbis zin asé, ítarar híinore Mog bagir torfottún farar zimmadar hísabe diye de Raimu ziba niki Rofik buli hoiyore asé, íte híinore bisiyore arekbar íte nizor zomma tiañ foicá borer. Ziyán niki Miyoma Town ekkuar Foyazi fara asé, yiánor mare zimmadari adai goredde Rofik, ar ítare beggíne hoóde Gobindar buli hoó, 35 bosór. Ítar dhákor odod uggúa Rohingya zibar nam Nur Hashim hoóde, ítara dunúzon miliyore zin niki Rohingya ókkol gór sára bari sára óiye de, ítarar cisbisore kobza gorí góror mare thalaiyore, arekbar Búti Dhongottú, Radi Dhongottú zin niki Mog ókkol asé, sodor ókkol, hítara aiyore híinore kine, híinore bisiyore, uitará zin girós asé, itarar no hoiyore háfeler, ar itarar cisbis arbar aile no fafán endilla ítar torfottún lizagói. Ar zin niki sodor ókkol asé, ítara thiba gari loiyore endilla Radi Dhong, Búti Dhongottú aiyore oinno mikká lizai bisedde héndilla yó hóbor faa giyé. Ar zin niki Foyazi farar mare Mog bagir torfottún zimmadari hísabe diye de fara ókkolore sólibolla. Ite ehón faijja ókkolore zulum gorer, ar Mog bagir bol daháiyore Rohingya ókkolottún dhoilla bodhoilla torika loiyore zulum gorer de héçe, fottí din endilla muúntu boille galali ókkol gore, baade bol dahá, baade endilla ikká uikká honó kata betol óiye engole sabor mare, lati mare, gúca mare, ar tiañ ókkol gunári lo, óiya noiya, noóile yó bazáiyore tiañ gunári lo buli hoiyore yó hoódde dahá zar. Ar héndilla goto hailla 5 tarík Disembor raitor 8 baze ziyán niki Mongdur Foyazi farar Inusor zit ziyán niki íbar gór asé de yíanore Rofik hoóde híte kobza goríyore, ar tar gór híanor cisbis zedún asé edún bisiyore, Endilla íte beca beci thiañ ókkol faiyé ar ítare zimmadari diyé dé ínor golot estemal goríyore Rohingya ókkolore zulum gorér hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Há, ziín Mog bagi ókkol asé, hítarra Rohingya ókkolore estemal goríyore cisbis ókkol Bangladecór héçake fargara, ar Bangladecór sódor ókkole yó thiañ foicá bec amai fare dé hísafe cisbis ókkol Arkanor bútore fargara surha buth ókkol loiyore. Endilla surha buth ókkol ziín Bangladecór Coast Guard asé, ítara endilla tinnán foijjonto dóijje hoódde yíanore hóbor faa giyé, ar tinnán buth híinor mare 1600 boska foijjonto endilla ziín fáñcor boska asé, híin asé, baade ódode areggúa thaimor mare areggúa dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá Bangladecór uzu foóñsadde tinnán buth loiyore foila baror mare ziín simito boska asé 1600 loiyore ziín sur goríyore foóñsade 30 zon foijjonto Bangladeci ókkolore Disemboror 6 tarikká dóijje. Baade Bangladecór ziín Coast Guard ókkol asé hítara bordaror security lla buliyore ar nicár dabai ókkol ziín niki doriyar rasta loiyore sur goríyore foóñsar ar cisbis ókkol Bangladecór héçagottú lizar ar oçagottú nicár tablet ókkol Bangladecór héçake fargaradde iínoré rukibálla buliyore ziín Bangladecór border guard asé, ítara beci setonor sáte ham goríyore zar, ar héndilla special operation ókkol soladde héçe ek dinor mare duibar foijjonto dóijje, foila tinnán buth loiyore dóijje, ar ebbar diyán buth dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá ek dinor mare ziín simit añçar duibar dóijje, éçe bútore foila baror mare 375 boska simit dóijje, dusára baror mare 1600 boska dóijje, kula hale 1975 boska foijjonto simit ehón Coast Guard e dóijje, ar diíne niki añçadde bekanuni ham ókkol gorér, ítarare kanuni torika loiyore action loi zaibo buli hoiyore yó hoór. Ar din bodin endilla Bangladecór héçagottún ziín Bangladecór border asé, iínor mare Mog bagiye foóñsaiye dé endilla tablet ókkol ziínore Rohingya ókkol estemal goríyore fargaradde yíanore beca beci dahá za. E border security iínore mozbut goríbolla fúañti fúañti Bangladecór security r uore honókkada nuksani nuaiyé fán, Bangladecór ziín niki border guard ókkol asé, iínore endilla modern military hísafe endilla banaibólla buliyore Bangladecór border or mare ziín Coast Guard ókkol asé, baade BGB ókkol asé, ítarar héçe ziín RK-3 Corsair buli hoiyore ziín anti tank missile ókkol asé, iínore foóñsaiye. Yáni age modern military r ziín saman ókkol asé, héttun aró ziín niki hañdor loiyore mari fare dé héndilla missile, tank ore thikiyore mari fare dé héndilla missile ókkol odda Bangladecór border or mare foóñsaiye buli hoiyore yó hoiyé, ar foóñsaiye dé iín hás goríyore Ukiya, Teknaf ziín niki asé, Cecmating foijjonto zedún border guard ókkol asé, ítarar hañsé endilla foóñsaiye hoódde zana giyé. Ar anti tank missile hín RK-3 ziín asé, iín 2.5 kilometer foijjonto dure zaiyore mari fare. Ar hín bos ziín niki warhead asé, 550 millimeter foijjonto asé, ar iínore yáto tripod loiyore yó mari fare, yáto hañdor loiyore yó hamla gorí fare. Iín modern gorá foijjé dé Bangladecór border security mozbut rakíbolla, kiyólla Arkanor mare Mog bagi idda military dormiyani mare lorai ókkol óibo dé héçe héndilla Bangladecór uore nuksani nuaiyé fán hefazot goríbolla buliyore endilla border security mozbut gorá foijjé modern átiyar loiyore. Ehá átiyar iín kinne dé, order diyé dé, 2019 odda 2020 mare, 2021 mare Bangladecór mare foóñsce, ar 2023 ot diyore BGB r ziín dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé, ítara training field or mare estemal goijjé, ar ziín niki noiya noiya endilla zimmadar ókkol asé, ítara training ókkol diyore border or mare iínore estemal goríbolla buliyore toiyari gorér, eén hoiyore yó Bangladecór hóbor ókkolor mare lekédde yíanore yó dahá za. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór kemor mare asé, ítara ehón háiti loiti duk far, ar ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara dec bidecót zaibolla yó dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorér, fúañti fúañti ze Rohingya gín niki asé, hítara nizor zominor mazé zaibolla yó beca beci lidar ókkolor torfóttun kucíc ókkol goillé yó, aij foijjonto Rohingya ókkol nizor zominor mazé ekzonor dá kanuni torika loiyóre zai no fare buli hoi Bangladecór torfóttun hoór. Aró noiya Rohingya ókkol aiyédde asé, wafes zai faredde nái. Ar din Mog bagi asé, ítara Rohingya ókkolore Mog bagiye Bangali ókkol buli hoiyóre honó zoriya tará loiyó ehón mabola uzu no de, yíanolla nizor zomin, nizor hók loi bolot fordde óite gile Rohingya koumottú ettefak ói nizor zominolla ham gorá foribó. Ar zendilla niki Bangladecór yar agor president Ziaur Rahmanor torfóttun hoiyé mutabek, Rohingya koum Arkanot asé de hítara Bangali ókkol buli hoiyóre zettó Bangladecór hókumotor helaf Bormar hókumote hoó cúru goijjé, hétunor mazé Ziaur Rahmane juab dil de, osóde Rohingya koum hoó de hín Bangali ódde óite gile, Rohingya koum táke de ziyán Arkan asé, yíano Bangladecór appaingor mazé endilla hoiyé mottor, tará kanuni bebosta ziín asé, iínoré uzu no goré. Ar zibá niki refugee ókkolore wafes de feçonor mazé Bormaye zettót lakken no goré, tuáñra lakken goillé goró, noóile mui Rohingya ókkolore toiyar gorí di, tará zomin tará loi fare fán goríyore gorí dim, endilla honór baade Bormaye honó dhilla urusul gorí wada gorí lizailé yó Rohingya ókkolore honó hoda hók no di, ódde bidecitta banaiyore aijja Rohingya koumore zulum gorí ódde 10 lakor uore fargarai de onor zoriya ehón Rohingyar zomin háli ói giyé goi, háli ói de híinore Mogore de feler, ar Rohingya ókkol endilla dorbodor dec bidecóttun hórat magat táker, kintu nizor théngor uore tíyaiyóre nizor zominolla kucíc gorídde endilla bicí hom, ar hítarare yó dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre hóraf banaibolla kucíc ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.